During sinulog, daghan kaayo ganap sa Cebu, pero usahay, lisod na mangita og kaon tungod sa kadaghan sa tawo. Maayo na lang, naa ang Food Panda app kung asa ka makakita sa mga top Cebu homegrown food spots. One of them is Cebu Tasty Lechon, a sinulog staple na dili gyud mawala sa Cebu celebrations. Naapod ang Abaca Baking, known for comfort food and pastries nga balik-balikan. For something bold and flavorful, naa si Jafar's, rich dishes inspired by heritage flavors. And kung need nimo og dali og sulit, Alberto's Pizza is available. Order online, then pick up. To complete the list, naa ang Good Habits for coffee and pastry. Perfect pang break after all the sinulog lakaw. So bisan asa ka mag-celebrate sa sinulog, naara gihapon ang top Cebu homegrown flavors. Celebrate sinulog with Food Panda plates in Cebu.